Ingdeng 33 Den Arong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje tirikam amei kesengpon. Aningkanvang ason thakthak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon asonsi pining lethot sitame ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji aphan pura pini Den Arong Havar Amei asai hem along tirikam amei kesengpon pu abirta nelitum apherangke Pansing Rongpi pen birta nangpale. Tirikam amei kesengpon along KAAC EM Ritesh Enghi ahin pen ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje tirikam ameiphu Lunsepo Pansing Kro lapen kongchunbang Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti atum aphan jongpon pen mei along kedo-an kachedon angthek chepaklangpon. Halapu Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji adim lake Den Arong pathu aklam lapen niphli apharmansi pimanponpo. Anparta pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along manpeng kedo alui sarpo aman pen kachophapon lake KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphansi chophaponpo pusi pachinipon. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. Jakhongpo niphai 19 arni ladak Den Arong Jutang Havar Amei asai hem along nelitum non kevangji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan tirikam amei sengpon. Lasi non kesengpon ateng pulote neliphan si meiphu nangpilo, kosonsi klempon pune non anta ning arlo chesik selang, puvoiphit sita bang nangpek tangdetlo pusi neli pini pen non Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachunji aphan non bor-iponpo. Lapen pini kechetheklong ateng pulote non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang aningkan pen masap-o prekchetji lapen keprek paprekchetji aphansi anuttin pini kachetong mei along kedo-an bangphu bangphi atum ta biti suri nangpidun. Laso ateng pen pulote non boi kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje Den Arong Havar Amei pen patirpiponji abang asap-o akeprek doji pusi neli meiphu ahin pen ning chethepo. Konatlo kebiponji adim? Kebiponji adim abang ke aningkanvang ason Den Arong pathu aklam alongsi padoponpo. Ni ko-an apharman? Lapen penang abang ke niphli si padopo lapen nelitum kachesik abang ke aluhi sarpo manpeng pen nelitum chophaji akehai Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi penang ke phapo pu chesikponlo.